תלמוד דף ל' עמוד א', הסיעו לדבר אחר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש שליח sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרח זישע בן רבי משה ירא עליו השלום. געשטאנען די משנה, הסיעו רבי יהושע האט פארפירט רבי ישמעאל לדבר אחר צו א צווייטע פשט, און האט אים געפרעגט, מיין טייערע חבר ישמעאל, וויאזוי ליינסטו די פסוק כי טובים דודיך מיין? ליינסט עס דודיך בלשון זכר אדער כי טובים דודייך בלשון נקבה? ווייל מסקנת המשנה גייט מען עס ליינען בלשון זכר, האט אים געזאגט בלשון זכר כי טובים דודיך מיין, קומט אויס אז כביכול כלל ישראל זאגט towards די אייבערשטער כי טובים דודיך מיין, וואס מיינט דאס? מאי כי טובים דודיך מיין? כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, אמר האט ער געזאגט כנסת ישראל, אמרו כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער, די אידן האבן געזאגט כביכול צום אייבערשטן, רבונו של עולם, ערבים עלי דברי דודיך, דיינע ווערטער פון דיינע גוטע פריינט, in other words פון די חכמים, האבן אונז ליב אזוי שטארק, יותר מיינה של תורה, מער פון וואס שטייט בעצם אין די תורה אליינס. וואס מיינט דאס? אז די דברי חכמים איז מען מחשיב מער פון די דברי תורה. פארדעם האט רבי יהושע געפרעגט פון די פסוק מרמז צו זיין אז ביי גזירת חכמים דארף מען מחמיר זיין אפילו מער נישט צו עסן פון די cheese פון די גוים, even though ס'איז א גזירת חכמים, מ'דארף מחמיר זיין מער פון דין תורה. אבער מיט דעם אלעם זאגט די משנה, רבי יהושע האט אים געזאגט הסיעו לדבר אחר, ער האט נישט געוואלט מגלה זיין די reason פון די איסור. פארוואס איז די אזוי חשוב פון א גזירה דרבנן? ווייל איינער וואס איז מקיים א גזירת חזל, ס'איז א גדר, ס'איז א סייג צו א דין פון די תורה, ווייזט אז ער האט ליב די מצוות פון די אייבערשטער מער פון דער וואס איז מקיים א מצוה אליינס. איינער וואס איז מקיים א מצוה אליינס האט מורא צו טון א עבירה, ער ציטערט פון די עונש, ממילא טוט ער עס. און היות איינער וואס איז מחמיר אויף די גדרים און סייגים, ווייזט ער טוט עס מיט אהבה, און היות די תכלית פון א מצוה פון די תורה איז צו ברענגען דעם מענטש צו יראת שמים, האבן זיי געזאגט אז דברי חכמים ערבים איז זיסער מער פון די יין פון תורה ווייל דאס ווייזט א עקסטרע love פאר די אייבערשטער. פרעגט גמרא מאי שנא האי קרא דשאיל ליה, פונקט דער פסוק האסטו געפרעגט, ס'דא plenty אנדערע פסוקים וואס מ'קען פרעגן, who איז דער מדבר, ווער איז דער רעדנער און וועגן וועם רעדט מען? אמר רבי שמעון בן פזי, ואיתימא רבי שמעון בר אמי, די reason פארוואס איך האב אנגעכאפט דער פסוק, מרישא דקרא קאמר ליה, ער האט אנגעכאפט, ער האט געמיינט צו refer ען די אנהייב פון דער פסוק וואס דער פסוק זאגט, ישקני מנשיקות פי, וואס מיינט דאס? צוצומאכן די מויל, אזוי ווי ווען מען, אזוי ווי ישקני מנשיקות פי, ווען מען קישט מאכט מען צו די מויל, איז האט אים געוויזן א לשון פון אהבה, א לשון פון א קיש, וואס מיינט דאס? סאו תוספות אין גיטין דף ט' זאגט, שפתיים ישק, משיב דברים נכוחים, so רש"י איז מסביר, דיינע ווערטער זענען אזוי זיס פאר מיר, I love וואס דו האסט יעצט געזאגט, מען דארף עס ממש קישן. so זאגט תוספות, שפתיים ישק מיינט, ווען איינער זאגט אזא שיינע פשט, ס'איז אזוי ריכטיג, גייט קיינער נישט אפפרעגן, אויב ס'איז קולע אל השערה, ס'איז קלאר די ריכטיגע פשט, גייט יעדער איינער שווייגן, די mouth is a seal, שפתיים ישק, אזוי ווי ווען איינער קישט איז די ליפן פארמאכט, אזוי ווען איינער זאגט א גוטע פשט איז די מויל פון די מענטש וואס הערן עס אויס, קיינער פרעגט עס נישט אפ. די רבי יחכם חיים, אבער די ווארט וואס מ'וויל דא ארויסברענגען איז די seal אויף די mouth, שפתיים ישק. אמר ליה, רבי יהושע געזאגט צו רבי ישמעאל, ישמעאל אחי, מיין טייערע ברודער, חשוק שפתיך זו בזו, seal דיינע ליפן איינס צום צווייטן, ואל תבער להשיב, דארפסט נישט try ען אפילו צו פרעגן אויף דעם, לאז עס אזוי ווי ס'איז, consider it good, we're gonna leave it as is. so די ישקני מנשיקות פי איז מרמז צוצומאכן די מויל אזוי ווי איינער וואס געבט א קיש בשעת מעשה. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס רבי יהושע האט נישט געוואלט אז רבי ישמעאל זאל מברר זיין די טעם פון די תקנה, האט ער געזאגט like hold back גראב נישט אריין, אמר עולא האט עולא מסביר געווען ואיתימא רב שמואל בר אבא גזירה די reason פארוואס מען האט גוזר געווען אויף cheese פון גוים חדשה היא ס'איז א נייע גזירה מען האט עס ממש דעמאלטס מתקן געווען ואין מפקפקין בה מען האט נישט געוואלט מען זאל פרעגן any reasoning פון דעם so היות מען האט נישט געזאגט וואס די reason איז האט ער געזאגט back off. גראב נישט אריין צו טיף, כ'וויל נישט זאלסט מעיין זיין. וואס מיינט דאס? די גמרא האט געוואלט, רבי יהושע האט געוואלט נישט געוואלט זאגן די reason פארוואס ער האט גע'אסר'ט די cheese. פארוואס? ווייל ס'איז א נייע הלכה, טאמער וועט מען מסביר זיין א reason, וועט מען פרעגן קשיות, איך האלט יא דערפון, איך האלט נישט דערפון. איז געווען א rule כאילו די ערשטע 12 חדשים זאגט מען נישט קיין reason, זאגט מען נישט קיין טעם הדבר, accept it as is, חק ולא יעביד, ואין להרהר אחריה, פרעג נישט קיין שום קשיות. פרעגט די גמרא מאי גזירות, אבער really, וואס איז טאקע די reason פארוואס מ'האט גע'אסר'ט די cheese פון גוים? אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום ניקור, איינע פון די זאכן וואס מ'האט גע'אסר'ט ווייל מ'האט מורא אז א שלאנג עט עסן דערפון, איז געווען מילך, און היות מ'האט מורא אז די גוי איז נישט מקפיד עס צוצודעקן, האט, קען זיין א שלאנג האט אריינגעלייגט די fangs און since it's liquid גייט מען נישט באמערקן, ס'וועט נישט זיין קיין סימנים פון די מויל פון די שלאנג, אויב אזוי דארף מען מורא זאגן. פרעגט די גמרא ולימא ליה, זאל ער זאגן די איסור איז משום ניקור ווייל מ'האט מורא אז ער האט עס איבערגעלאזט אויפגעדעקטערהייט, פארוואס האט ער נישט געקענט דערציילן וואס וואלט ער פארלוירן ווען ער זאגט אים די reason? זאגט די גמרא כדעולא דאמר עולא, עולא האט געזאגט מי גזרה גזירות ווען כי גזרה גזירות במערבא ווען חזל האבן גוזר געווען אין ארץ ישראל א גזירה לא מגלה טעמא אתרייסא ירחי שעתא די ערשטע 12 חדשים האט מען נישט געזאגט די reason פארוואס מען האט עס מתקן געווען פארוואס דילמא איכא איניש דלא סבירא ליה קען זיין אז איינער גייט נישט agree ען צו די טעם פון די גזירה וואס איז לזלזולי ביה בה ער גייט מזלזל זיין דעם און ער גייט נישט מקפיד זיין דערויף מילא גייט גייט ער נישט גייט ער עס נישט היטן ער דינגט זיך ער האלט נישט פון די סברה. אבער יעצט האט מען נישט געזאגט די reason און מ'איז עס מקיים גייט מען זאגן די חזל ווייסן זיכער וואס זיי האבן געטון, אונז דארפן נישט פארשטיין, זיי האבן אזוי געזאגט אפילו אונז פארשטייען מיר נישט גייען מיר ווייטער מקיים זיין. מגדף בה רבי ירמי', רבי ירמי' was very not pleased, ער האט עס אוועקגעמאכט, טייל ווילן זאגן אפילו ער האט געשאלטן, ער האט געפרעגט א שטארקע קשיא, אלא מעתה, אויב די reason פארוואס cheese איז אסור איז נאר ווייל מ'האט מורא א שלאנג האט אריינגעלייגט די fangs, יבשה, טאמער די cheese איז טרוקן, תשתרי וואלט עס געדארפט זיין מותר. אדער ישן, טאמער ס'איז געווארן אלטע cheese, תשתרי וואלט עס אויך געדארפט זיין מותר, פארוואס? דאמר רבי חנינא, רבי חנינא האט געזאגט, יבש מותר, א משקה וואס איז פארטריקענט איז עס מותר, פארוואס? ווייל אין מניחו ליבש, טאמער ס'וואלט געווען poison אין די וויין, אין די וואסער, אין די cheese, וואלט עס די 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 acid פון די poison וואלט עס נישט געלאזט ווערן פארטריקענט. ישן מותר, ווייל אין מניחו לישן, די poison, די acid פון די poison, לאזט עס נישט ווערן אלט, און היות דו זעסט ס'איז יא געווארן אלט, היות דו זעסט ס'ווערט יא פארטריקענט, ווייסטו אז ס'נישטא קיין poison, if that's the reason, די חשש פון א שלאנג, וואלט עס געדארפט זיין מותר. אמר ר' חנינא, לפי שאי אפשר לה בלא צחצוחי חלב, אפילו ווען ס'דא לעכערלעך פון די אין די פון די פון די cheese איז נאך אלץ דא אביסל לייכעס פון מילך, און די מילך קען זיין די גוי האט צוגעלייגט נאך מילך ווען די איד זעהט נישט, so אלץ די חלב די מילך פון א טרייפענע בהמה that's די חשש, נישט וועגן די שלאנג, כ'האב מורא די גוי האט צוגעגאסן נאך אביסל טרייפענע מילך to give it some filling to fill it up, ממילא דאס איז די חשש. שמואל אמר שמואל זאגט די cheese פון א גוי איז אסור באכילה פארוואס מפני שמעמידין אותה בעור קיבת נבילה ווייל די וועג וויאזוי מ'איז עס מעמיד מ'מאכט עס צו א צו א cheese און מ'לייגט עס אריין אין די stomach פון א טרייפענע בהמה ממילא איז עס אסור ווייל ס'איז נעמד געווארן דורך די טרייפענע בהמה. זאגט די גמרא so זאגסט די פראבלעם איז ווייל האסט עס אריינגעלייגט בעור קיבת נבילה. אבער קיבה גופא שריא, לכאורה קומט אויס based אויף דיר אז די קיבה אליינס וואלט געווען מותר, היות שמואל זאגט די טעם האיסור איז ווייל דו לייגסט עס אריין אין די פעל פון א קיבה פון נבילה איז משמע דווקא די פעל איז די פראבלעם, אבער די קיבה אליינס וואלט געווען מותר. און מי אמר שמואל הכי האט דען שמואל אזוי געזאגט והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת חולין קיבת העובד כוכבים של נבילה די קיבה די stomach פון א גוי'אישע בהמה אדער פון א נבילה הרי זו אסורה טאר מען נישט עסן. בעינן בה האט מען געפרעגט א שאלה, אטו דעובד כוכבים לאו נבילה, יעדע בהמה וואס א גוי האט געהארגעט איז איז א נבילה anyway איז פסול צו עסן טאר מען עס נישט עסן, so א בהמה וואס מען האט א גוי האט געשחטן איז אסור ווי א נבילה, פארוואס דארף די משנה זאגן די קיבה פון א בהמה וואס א גוי האט געשחטן that's a problem, לכאורה די גאנצע בהמה איז א פראבלעם, ואמר שמואל האט שמואל געזאגט ביסט גערעכט, חדא קתני די משנה זאגט אונז איין הלכה אז קיבת שחיטת עובד כוכבים א בהמה אדער א קיבה פון א בהמה וואס א גוי האט געשחטן, נבילה איז נבילה, ואסורה און מען טאר עס נישט עסן. אבער וואס זעהן מיר אז לויט שמואל די קיבה פון א נבילה איז אסור. אנדערש ווי אונז האבן יעצט געזאגט נאר די עור פון די קיבה איז אסור איז משמע אז די קיבה איז מותר, זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה. כאן די משנה חולין וואס שטייט אז די קיבה פון א נבילה איז אסור באכילה איז קודם חזרה פאר רבי יהושע האט חרטה געהאט פון וואס ער האט געזאגט פון וואס רבי ישמעאל האט געזאגט אז די cheese פון גוים איז אסור ווייל ס'איז מעמיד בקיבת נבילה. יענע צייט האט ער טאקע געהאלטן אז די קיבה הייסט א חלק פון די גוף פון די בהמה, און ס'איז אסור אזוי ווי די בהמה אליינס. אבער כאן ווען שמואל זאגט דא אז די reason פון די cheese איז ווייל מ'איז מעמיד די cheese אין די עור הקיבה, דאס איז לאחר חזרה, נאכדעם וואס רבי ישמעאל האט אים געפרעגט די קשיא און ער האט מודה געווען אז ער איז גערעכט די קיבה אליינס איז מותר, האט שמואל געזאגט אז די פראבלעם איז נאר ווייל ס'איז געווען בעור הקיבה, נישט וועגן די קיבה אליינס. אבער איינמאל ס'איז געווען געדרוקט אין א משנה, אין משנה, ס'איז געווען א משנה אין חולין, וואס איז געלערנט געווארן פאר ער האט חרטה געהאט, לא זזה ממקומה האט עס געלאזט געדרוקטערהייט but למעשה די הלכה איז נישט אזוי ווי יענע משנה. רשי שטייט, כל אשר יבוא באש תעבירו באש. אונז האבן גערעדט פון די גמרא די וואך אויכעט, אז יעדע זאך וואס מען נוצט אויף פייער ווען מען וויל עס כשר'ן, דארף מען עס אדורך לייגן פייער, דארף מען עס גליען אין פייער. און אזוי פסק'נט מען די הלכה, א כלי שתשמישן בחמין, יגילנו בחמין דארף מען עס כשר'ן אין חמין. א כלי וואס מ'נוצט בצונן קען מען סתם אזוי אפשווענקען בצונן as well. דער הייליגער קאזשניצער מגיד אין עבודת ישראל אויף פסח זאגט בדרך רמז, איינער טוט א עבירה נישט בנפש חפיצה, נישט בלב שלם, נאר וואס דען ער האט געהאט א שווערע מינוט, ער איז נכשל געווארן מחמת יצר הרע, דאס איז תשמישו בצונן, ער איז נכשל געווארן קאלטערהייט, נישט ווייל ער האט special געוואלט זינדיגן, ער האט נישט געוואלט אויפרעגן די אייבערשטער, נאר סתם ער איז דורכגעפאלן, אויף דעם איז גענוג ידיחו בצונן, ער דארף נישט האבן קיין סיגופים פאר דעם, ער דארף נישט קיין תעניתים, ס'איז גענוג ער זאל תשובה טון, that should be enough. אבער איינער וואס איז תשמישו בחמין, ער טוט א עבירה מיט א מין ברען און באש התאווה, דאס דארף האבן א שטארקע תשובה מיט תעניתים, סיגופים, יגילנו בחמין, בחמימות הלב, דורכגיין א שווערע process אויף תשובה. So די באבובער דיין'ס רעבעצן האט דערציילט אז איר טאטע דער רב זכרונו לברכה האט בשעת זיי זענען געווען קינדער האט אמאל געפוצט די שיך ערב שבת און א שטיקל polish איז אראפגעפאלן אויף די floor און מ'האט זיך געשארט אפצוווישן, פארשטייט זיך ס'ווערט אזא גרויסע אזא גרויסע stain, האט איבערגעזאגט נאכאמאל בשעת ער האט געווישט איבער נאכאמאל נאכאמאל, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן, איבערגעזאגט אז די קינדער זאלן הערן, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן, יעדע זאך האט מען געזען נאכאמאל, יגלני בחמין, א זאך וואס מ'דארף אבער עבודה נאכאמאל, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן, סאך שווערער אפצואוואשן, note, have a wonderful evening, thank you for listening. יעצט האלט מען דף ל' ה עמוד ב', רב מלכי' משמיה דרב אדא בר אהבה אמר, אפאר שורות פון אויבן, רב מלכי', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי צבי יודא פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישא בן רבי משה אירי. איינע פון מיינע special כוחות איז אויך גוט צו צומישן נעמען, so נעכטן האב איך געזאגט א sponsor פארן טאג איז געווען רבי חמיה ניימאן, לעילוי נשמת זיין מאמע, זיין נאמען איז actually רבי יעקב דוד ניימאן, לעילוי נשמת זיין מאמע, היינט איז געווען די יארצייט מרת רחל בת רבי חיים, די ערשטע יארצייט, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין א גוטע בעטער פאר די קינדער די אייניקלעך, תהא נשמתה צרורה בצרור החיים. So, אונז האבן נעכטן געלערנט צוויי טעמים, רבי שאול, רבי שאול הוטרע, ער זאגט אז אין באבוב איז געווען א טייערע איד רבי שאול הוטרע, א פארצייטישע חסידישע איד רבי שאול בן אברהם האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל זיין לזכותו. So אונז האבן נעכטן געלערנט צוויי טעמים פארוואס זאל זיין אסור צו עסן cheese פון גויים. אונז האבן געלערנט איין טעם ווייל מען מישט אויס חלב טמא, even though מען קען נישט מאכן פון טמא'נע מילך, פון נישט כשר'ע מילך קיין cheese במציאות, אבער קען זיין צווישן די cracks וועט עפעס אריינגיין אביסל טמא'נע חלב ממילא האט מען גע'אסר'ט. שמואל האט געזאגט א טעם, כ'האב מורא עסט אריינלייגן די חלב אין א עור, לאמיר דרוקן אויף די עור, אויף די פעל פון א קבר פון נבילה, און ממילא אויף דעם האט מען גע'אסר'ט, און יעצט לאמיר זעהן נאך another few reasons פארוואס מען האט גע'אסר'ט. So רב מלכי' משמיה דרב אדא בר אהבה אמר, חכמים האבן גע'אסר'ט די cheese די cheese פון די גוים מפני שמחליקין פניה בשומן חזיר, ווייל מען שמירט עס אן מיט שמאלץ פון א דבר אחר, ממילא דארף מען אסר'ן. Now דא דארף מען אויך זאגן אז בזמן הגזירה איז נאר געווען א מיעוט פון גוים וואס האבן אזוי געטון, so מעיקר הדין וואלט מען עס געמעגט עסן. נאך חזל האבן מורא געהאט, קען זיין דער מנהג עט זיך פארשפרייטן, מענט נאך מענטשן וועלן אויך אזוי טון האבן זיי געמאכט א שטארקע גזירה. Now אפילו ביי א פלאץ ווי מען פירט זיך נישט צו שמירן די cheese מיט דבר אחר, אדער אפילו עס איז אסור אזוי צו טון אלס די גזירה פון די מדינה, די laws לאזן נישט, מיט דעם אלעם היות חזל האבן גע'אסר'ט די cheese איז דא די כלל כל דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו ממילא גייט עס זיין אסור בכל מקום בכל זמן ובכל עת. רב חסדא אמר, די reason פארוואס cheese איז אסור מפני שמעמידין אותן בחומץ. לאמיר געדענקן פארוואס מאכט מען עסיג? פון וויין, יין נסך. So די איסור גייט בלייבן אפילו שפעטער אפילו פון חומץ גייט עס אויך זיין אסור, אבער די גמרא גייט שוין פרעגן אויב די חשש איז יין נסך, דאמאלס פארוואס איז עס מותר בהנאה? It should be סיי אסור באכילה סיי אסור בהנאה, וועט מען באלד זען די גמרא. רב נחמן בר יצחק אמר, מען האט עס גע'אסר'ט מפני שמעמידין אותן אותה בשרף הערלה, מען שטעלט עס אוועק, in other words it changes from milk to cheese דורך די sap, אזוי האט די גמרא יעצט פארשטאנען, דורך sap פון די בוים פון א ערלה בוים, ממילא איז עס אסור. זאגט די גמרא כמאן, ווי וועם גייט גיין דער רב נחמן בר יצחק'ס ווערטער אז אלס די sap איז די פראבלעם, כי האי תנא לכאורה אזוי ווי דער תנא, די תנא אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת ערלה, רבי אליעזר אומר, המעמיד בשרף, again מעמיד זיין מיינט מען נעמט מילך, we're converting it to cheese, so ס'דארף עפעס זיין that initiates that chemical reaction, so רבי אליעזר אומר, המעמיד בשרף הערלה, איינער וואס מאכט cheese דורך די שרף וואס קומט ארויס פון די האלץ פון די ערלה, אסור איז די cheese אסור, מפני שהיא פירות איז considered אזוי ווי א פרוכט, די sap פון די בוים איז considered אזוי ווי א פרוכט, ממילא איז אויף איז אויף די sap אויך דא די איסור ערלה, so קומט אויס די cheese איז געווארן cheese דורך א דבר האסור ממילא איז עס אסור. ווייל אנהייב פון די משנה דארט שטייט אז די איסור ערלה איז really נאר חל אויף פירות, נישט אויף די אנדערע parts פון די בוים, דער פסוק זאגט וערלתם ערלתו די דיני ערלה את פריו ביי די פרוכט. אבער רבי אליעזר לערנט אזוי ווי ס'איז חל די איסור ערלה אויף די שרף וואס קומט ארויס פון די בוים, ווייל דאס הייסט אויך א פירא, במילא אויב האסטו געמאכט די cheese מיט די sap פון די בוים איז עס אויך אסור. אבער רבי יהושע לערנט דארט אין די משנה ער דינגט זיך, ניין, anything נישט פון די פרוכט אליינס איז מותר, ממילא די sap פון די בוים גייט זיין מותר. קומט אויס לכאורה ר' נחמן בר יצחק'ס ווערטער אז מ'אסר'ט וועגן די sap פון די בוים איז נאר לויט רבי אלעזר. זאגט די גמרא אפילו תימא רבי יהושע, איך קען דיך איינזעצן ס'שטימט אפילו לויט רבי יהושע, וואס פון דארט פון די משנה אין די מעמיד מיטן די שרף פון די בוים איז פון די בוים אליינס, די sap פון די בוים, אפילו עס איז א ערלה בוים גייט זיין מותר, אבער עד כאן לא פליג רבי יהושע עליה דרבי אליעזר, אלא בקיטפא דגווזא, דווקא מיט די sap וואס קומט ארויס פון די פון די האלץ, די sap איז נישט אסור אלץ ערלה, ווייל ס'איז נישט considered א fruit, און ממילא אויב גייסטו דאס נוצן מעמיד צו זיין דיין cheese, it's not gonna be a problem. אבל בקיטפא דפירא, ביי די שרף, די sap וואס קומט ארויס, די דזשוס וואס קומט ארויס פון די פרוכט, מודה גייט אפילו רבי יהושע זאגן אז ס'איז אסור. אויב אזוי, אויב ס'איז אזא סארט cheese וואס איז נעמד געווארן דורך די sap פון א פירא, איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור. והיינו דתנן, דאס איז וואס אונז האבן געלערנט דארט אין סוף פון די משנה, אמר רבי יהושע, שמעתי בפירוש, כ'האב געהערט פון מיינע רבי'ס קלאר, שהמעמיד בשרף העלין, אז איינער מאכט cheese מיט די sap פון בלעטלעך, ובשרף מן העיקרים פון די שורש פון די בוים פון א ערלה בוים, מותר איז עס אסור, מותר איז עס מותר, דאס דארף מען זיין א עם הארץ צו קענען זאגן, מותר איז עס מותר, פארוואס ווייל די שרף הייסט נישט קיין פירות ס'איז נישט אסור אלץ ערלה, ושרף הפגין, טאמער ס'קומט פון די פירות וואס זענען נאכנישט געווארן ripened, אפילו ס'איז נאכנישט ripened אבער למעשה איז עס פון ערלה, אסור מפני שהוא פירא, דאס איז זיכער אפילו ס'איז נישט ripe איז עס נאך אלץ considered א פירא. זאגט די גמרא, בין לרב חסדא, סיי לויט רב חסדא וואס האלט אז די cheese פון א גוי איז אסור, פארוואס? ווייל מ'לייגט אריין חומץ וואס איז יין נסך. בין לרב נחמן בר יצחק וואס זאגט אז ס'איז אסור ווייל אלץ ערלה, אבער די ביידע זאכן זענען אסור בהנאה, אויב אזוי די cheese וואס קומט ארויס פון דעם תוצר וואס זאל די cheese זיין אסור בהנאה, פארוואס האבן חזל נאר גע'אסר'ט באכילה? זאגט די גמרא קשיא איז א גוטע קשיא but we're not gonna go there, אונז ווייסן שוין די יסוד, תוספות לערנט דאכט זיך מיר אז די חילוק צווישן קשיא און תיובתא, תיובתא מיינט שאך מאט ס'איז אפגעפרעגט there's nothing to talk about, קשיא מיינט we're not gonna get into it, ס'דא תירוצים, ס'איז אפשר אביסל א דוחק, we're not gonna go there. וואס? האסט א גוטע קשיא. האסט א גוטע קשיא, but אין other words איך גיי נישט יעצט זיך אריינלייגן דערין. אמאל איז די תירוץ בעסער ווי די קשיא, אמאל איז די קשיא בעסער ווי די תירוץ, we're not gonna go there. נאר באמת להלכה איז די להלכה גייט מען פסק'נען אז איינער איז מעמיד די גבינה, די cheese, מיט שרף פון פגי ערלה פון פירות, אדער מיט די קיבה פון די מאגן פון די תקרובת עבודת כוכבים, אדער מיט חומץ פון וויין פון גוים, איז די cheese אסור בהנאה all the way. so להלכה דרבינו תם, זייער אינטערסאנט ברענגט די פסק אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע בן לוי, די איסור איז אלס חשש גילוי, could be was exposed א שלאנג איז געקומען אלס א סכנה issue, די רמב"ם שרייבט די reason פון שמואל די איסור איז ווייל איך לייג עס אריין אין די עור קיבת נבילה, די רשב"א און די טור שרייבן, זיי ברענגען דברי ר' חנינא אז מ'דארף חושש זיין צו טמא'נע גוי'אישע טרייפענע מילך אין די לעכער פון די cheese, און זיי ברענגען אויך צו רב אדא בר אהבה'ס ווערטער אז די איסור קומט פון דעם וואס מ'שמירט אן די cheese on the outside מיט דבר אחר. נאר בזמן הזה האלטן רוב פוסקים אז די cheese פון גוים איז אסור across the board, like every יעדע איינער גייט מודה זיין אפילו אויב ס'איז די מ'האט גארנישט אויסגעמישט, נישט קיין דבר אסור, נישט קיין דבר מסוכן, גייט עס זיין אסור, און די כלל אויף דעם גייט גיין, כל דבר שבמנין דארף מען האבן א גרעסערע מנין עס מתיר צו זיין, און אפילו עס איז נישט שייך די גזירה ווייל די government וועט נישט לאזן, גייט די גזירה נישט ווערן בטל פון זיך אליינס. but, ווען ס'איז געווען א איד וואס איז געשטאנען און ער האט געזען ווי מ'מאכט די cheese, ווי מ'מעלקט די מילך דורך א גוי, איז דא א מחלוקת וואס וועט זיין די הלכות. ס'דא וואס האלטן אויף אזא אופן האבן חזל נישט גע'אסר'ט און ממילא גייט די cheese זיין מותר, די איד האט געזען that's gonna be enough. ס'איז דא וואס האלטן היות חזל האבן נישט געמאכט א חילוק ווען ביי די cheeses, מ'האט עס גע'אסר'ט אפילו ווען ס'איז נישט כ'האב נישט מורא מ'גייט עס אויסמישן, וועל איך אויך זאגן אז אפילו ווען א איד שטייט דארטן עט עס אויך זיין אסור, עס וועט נישט ווערן מותר דורך דעם. so לויט די צווייטע וועג דארף די איד physically מאכן די cheese אליינס, not enough he watches, ער דארף עס אליינס מאכן, ס'איז נישט גענוג ער זאל זיין א משגיח, קומט אויס לויט ביידע וועגן גייט אויסקומען, cheese איז זיכער הארבער ווי מילך, און אפילו די וואס זענען מיקל ביי חלב סתם אדער ווי ר' דוד שמואל האט עס ליב צו רופן חלב עכו"ם, אבער ביי cheese גייען זיי נאך אלץ אסר'ן, cheese גייט זיין הארבער. מיט די צייט ר' משה איז געזעצן אמאל ביי א ברית און ס'איז דארט געווען צוויי באטלעך מילך פון צוויי היימישע companies, לאמיר זאגן גאלדען פלאו מיט דזשעי דזשעי, ביידע האבן געהאט אנדערע הכשרים, ער האט אנגעכאפט איין bottle, ער קוקט אויף עס, ער האט עס אראפגעלייגט, ער האט גענומען די צווייטע bottle, so די עולם איז גלייך צוגעלאפט צו קענען זען פונקטליך ווער דער רב המכשיר פון דעם, ווער דער רב המכשיר פון דעם, זאל ארויסנעמען א פסק א מעשה רב, וועלכע איז בעסער, ווער איז מער לכתחילה, but פרעגט אים ר' משה פארוואס האסטו גע choose ט די, זאגט ער די ערשטע וואס איך האב אויפגעהויבן איז געווען ליידיג, ממילא האב איך עס צוריק אראפגעלייגט, די צווייטע איז געווען פול האב איך גענומען, נישט אזא א גרויסע issue. אבער ס'דא א נידון די פוסקים, what's included אין cheese, what do we consider cheese, איז cream cheese real cheese? קלאר across the board, cream cheese, cottage cheese זענען זיכער cheese. זיי האבן א דין אזוי ווי גבינה, נישט אזוי ווי מילך. אבער חמאה, פיטא, איז די וואס זענען מיקל אלס חלב עכו"ם, עלן אויך מיקל זיין מיט פיטא as well. די מיט פיטא, מיט מיט חלב עלן גיין אין איין category, cheeses, all types of cheeses, דא וואס זאגן אפילו סמעטענע, נו, sour cream וואלט be included צוזאמען מיט די sour cream מיט זיין צוזאמען included, מען באלד רעדן אביסל מער פון דעם, מיט זיין included מיט די מילך, מיט די מילך, מיט די מילך און פיטא. פיטא. And the reason is because bitter, bitter and, and, and sour cream is not aged. It's not, it's not, it's not נישט קיין changed לאנגע at צייט. all. No, butter, they take the heavy They milk beat it up. and they beat it up. Sour cream is I not, mean, is I not, mean is, cream cheese, yeah. I don't know, No. cream cheese, cream cheese, yeah, they take this and they salt it and they, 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 they turn the curds. One second. My so how could sister-in-law you was have living cream in the cheese? source, wanted to make How could you have cream American cheese that's not full of cheesecake. Yisrael? She made cream Who cheese. says you could? The oilam is Michael? It's a big brand. What, Philadelphia? That's not you. It's not Chul It's not Chul Yisrael. אבער באלד רעדן מיר צו, באלד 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 רעדן אביסל מער. Saying, So it's a question of who start calling who weiter. Saying. לאמיר לאמיר זען, לאמיר נישט אויספילן, לאמיר נישט אויסכאפן די גאנצע שיעור אויף איינמאל. Okay, so דרש דרש רב נחמן בר יצחק. האט רב נחמן בר יצחק דרש רב נחמן בריה דרב חסדא. אונז האבן געלערנט אין די משנה האט מען צוגעברענגט א פסוק לריח שמניך טובים. גייט די גמרא צוברענגען נאך א פסוק, דאס איז געווען פארקערט, אונז האבן געזאגט די צווייטע פסוק פון שיר השירים, גייט די גמרא יעצט דרש'נען די דריטע פסוק אין שיר השירים. So דרש רב נחמן בריה דרב חסדא, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק אין שיר השירים, לריח שמניך טובים? וואס איז דאס מרמז אויף? צו א תלמיד חכם. און מען גייט דרש'נען, למה תלמיד חכם דומה, צו וואס איז א תלמיד חכם similar? לצלוחית של פייטן, צו א bottle of perfume, מגולה, וואס ווען ס'איז אפען, ריחה נודף, איז די שמעק גייט ארויס, און יעדער האט הנאה דערפון, מכוסה אויב ס'איז צוגעדעקט, אין ריחה נודף גייט קיינער נישט הנאה האבן דערפון. די זעלבע זאך א תלמיד חכם וואס איז זיך מגלה, ער לערנט תורה מיט אנדערע מענטשן, גייען מענטשן הערן דערפון, גייט פארשפרייטן תורה, טאמער ער באהאלט עס פאר זיך, איז אין שמו יוצא בעולם וועט קיינער גארנישט וויסן דערוועגן. זאגט דער פסוק, שמן תירק שמך, ווען דו גיסט עס אויס, ווען ביסט תירק, דו ליידיגסט אויס דיין שמן, דיין תורה וואס דו לערנסט פאר די רבים, איז שמך גייט ארויסגיין בעולם יעדער וועט רעדן דערפון. דער פסוק לערנט אונז, א תלמיד חכם זאל זיך נישט איינרעדן, ער גייט היטן די תורה פאר זיך אליינס, ער זאל הייסן א תלמיד חכם, ער וועט אויסזאגן די secrets of the trade, גייט האבן competition, ער וועט פארלירן. נאר וואס דען, לערן דיך ארויס פון די bottle of perfume, ווען ס'איז פארמאכט האט קיינער גארנישט דערפון, מען ליידיגט עס אויס, איז די שמן וואס ליגט דארטן, אנדערע מענטשן גייען הנאה האבן, דו וועסט אויך הנאה האבן דערפון. די זעלבע זאך דער וואס לערנט תורה פאר אנדערע איז ריחו נודף, דער וואס האלט עס פאר זיך private איז אין ריחו נודף. ולא עוד, אלא שדברים שמכוסין ממנו, זאכן וואס זענען ווען ער האט געלערנט אליינס זענען געווען באהאלטן, מתגלין לו גייט ער אנקומען זייער גרינג, די אייבערשטער וועט עס מגלה זיין פאר אים, און ער וועט עס קענען וויסן וואס ער וואלט סתם אזוי נישט געוואוסט. So, דער רשי ברענגט צו, ער לערנט מיט אנדערע, זאגט די גמרא אין תענית, הרבה למדתי מרבותי, איך האב אסאך געלערנט פון מיינע רבי'ס, ומחברי יותר מרבותי, איך לערן מיט די חברים החברותא נאך מער, ומתלמידי יותר מכולן. איז דא וואס ווילן זאגן, היות דער לימוד לאחרים, לערנט ער, גייט ער, גייט ער, לערנט ארויס זאכן וואס זיי, זיי האבן נישט געוואוסט, גייט דער אייבערשטער אים צוריקצאלן בגילוי, אז ער זאל וויסן זאכן, זאגט דער בן יהודה, וואס ער האט נישט געוואוסט פריער, ער גייט פארדינען פון דעם as well מידה כנגד מידה. איי, טראכט נישט אז ער פארפאטשקעסט דיין צייט, זאגט דער חתם סופר, ווייל מיט דעם וואס דו לערנסט מיט אנדערע פארקערט גייט דער אייבערשטער משפיע זיין מער אויף דיין תורה, און וועסט לערנען סאך מער, און דו וועסט אליינס מיטוואקסן מיט דעם as well. אבער תוספות לערנט בדרך אחר, א אינטערעסאנטע וועג, דברים המכוסים זאגט ער, מענטשן, אז זיי זיינען מרביץ תורה, עלן מענטשן צוקומען צו זיך און זיך אויסשמועסן זייער problems. און די משנה זאגט, כל העוסק בתורה לשמה, נהנין ממנו עצה ותושיה, גייען מענטשן קומען זיך דורכשמועסן, קומט אויס די עסט וויסן זייער private life stories, זייער פריוואטע ענינים, דאס איז דברים מכוסים. האט רבי דוד שמואל געפרעגט, וואס האט ער פארדינט פון דעם, ער ווייסט יענעמ'ס קישקעס, יענער האט שלום בית פראבלעמען, ער איז אנגעקומען, he got a, he became a certified nosy buzzy. So איז וואס? ער קען פארקויפן life insurance, ברענגען mortgages, פארשידענע גרינצייגן, דארף נעמען א געלעגנהייט באדאנקען שלמה טויבער וואס ער האט געטרייע mortgage broker האט מיר אליינס געהאלפן עטליכע מאל, ס'איז כדאי reach out אים, he won't be disappointed, אבער בדרך צחות האט ער געזאגט אז ס'איז אבער דא א דבר אמת אין דעם אויך. ער זאגט אמאל קען א מענטש טראכטן מיין פעקל איז אזוי גרויס, וואס וויל דער באשעפער פון מיר, וואס וויל ער פון מיר, אזויפיל צרות, אזויפיל עגמת נפש, אזויפיל bumps along the way, אבער ווען ער הערט א צרה פון א צווייטע suddenly פילט ער זיין פעקל איז גארנישט אזוי שווער, ער איז נאך גאנץ פיין, ער וואלט זיך נישט געטוישט מיט אים פאר קיין געלט נישט, ממילא איז זייער געשמאק, אבער אבער ס'איז כדאי צו דערמאנען, די וואך די יארצייט באבובער רב ר' שלמה, אבער איינע פון די most common שמועסן וואס ער האט גערעדט וועגן, איך געדענק עס אפילו ממש אחרית ימיו, ער איז שוין געווען נאנט צו די ניינציג, ער האט גערעדט צו קליינע בחורים, יונגע קינדער, גרויסע קינדער, גרויסע בחורים, האט געזאגט א מענטש זאל זיך נישט איינרעדן אז ער לערנט מיט א שוואכערע בחור צו מיט א יונגערע אז ער גייט פארלירן, פארקערט וועגן דעם גייט ער מצליח זיין נאך מער, די אייבערשטער וועט משפיע זיין מער special סייעתא דשמיא, מען פארלירט נישט פון דעם וואס מען פארשפרייט אידישקייט. שנאמר על כן אלומות אהבוך, די פסוק זאגט דארטן על כן אלומות אהבוך, קרא ביי גייט מען עס דרש'ן כאילו ס'וואלט געשטאנען עלומות אהבוך, זאכן וואס זענען געווען באהאלטן ביז יעצט, פון דא און ווייטער גייען זיי דיך ליב האבן עס מגלה זיין סודות. ולא עוד, אלא שהמלאך המוות אוהבו, ער ווערט suddenly א best buddy מיט דעם מלאך המוות, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק עלמות אהבוך, קרי ביי זאלסטו עס דרש'נען על מוות, you're on top פון אויף, יא וואס מיינט על על? On top, נאך העכער, אויף העכער פון העכערס, צו צו העכערס. רב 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 נו, ווי איז די געהייסן? רבי יום טוב ערליך, thank you, appreciate that, but we're gonna talk about him soon, אבער רבי יום טוב ערליך פלעגט זאגן אז אל על איז די גימטריא סמך מם, סמך מם אלף למד, די אלף למד איז דארטן, נאך דעם עין למד איז הונדרעט, סמך מם איז אויך הונדרעט, whatever האט עפעס א ניגון אויף דעם, אבער אל על, דו גייסט אנקומען על מוות צו on top פון די טויט, ולא עוד אלא שנוחל שני עולמות, ער וועט נהנה זיין פון ביידע וועלטן, אחד העולם הזה ואחד העולם הבא, סתם א תם, נישט נאר ער גייט באקומען שכר בעולם הבא, ער גייט נאך אויך זוכה זוכה זיין צו עולם הזה as well, פארוואס רוב צדיקים זענען נישט זוכה צו עולם הזה, ווייל מען האט מורא ער וועט זיין א כפוי טובה און ער גייט מבעט זיין חס ושלום אין באשעפער, אבער היות ער זיי לערנט תורה ברבים, איז ער מזכה את הרבים, מזכה את הרבים אין חטא בא על ידו, אויב אזוי האב איך נישט מורא ער גייט מבעט זיין, קען ער באקומען אפילו בעולם הזה as well, אבער דער בן יהוידע זאגט זייער א שיינע זאך, וואס האסטו פארדינט, imagine, קענסט דיך גרויס האלטן, האסט א patch אויף דיין בעקישע, ביסט א פריינט מיטן מלאך המוות, וואס האסטו פון דעם? די באנק העט מען דיך נישט אייננעמען וועגן דעם. נאר וואס די גמרא זאגט אין חגיגה דף ה' עמוד א', אז אמאל נעמט דער מלאך המוות, ער באקומט א social security number, bring him home. pick אים אויף, שיק אים אויף ארויף. גייט אים by mistake he was off by one digit, און ער נעמט אוועק א מענטש פון די וועלט אפאר יאר פאר די צייט, ס'איז נישט ריכטיג, צוריק קומט א קאזע, ער קען נישט צוריק אנקומען, וואס גייט מען טון? גייט מען עס לייגן אין storage, די גמרא זאגט דארטן ס'דא א warehouse פון יארן פאר מענטשן וואס מ'האט אוועקגענומען אביסל נישט ריכטיג, און צו וועם געבט ער עס? לתלמיד חכם המעביר על מידי. א תלמיד חכם וואס איז מעביר על מידותיו, אבער האבן א סגולה פאר אריכות ימים, אז זיין מעביר על מידותיו און עס האבן אריכות ימים, אבער די בן יהוידע זאגט, based אויף דעם, ער ווערט די פאניע בראט פון די יצר הרע פון די מלאך המוות, עט ער באקומען קרעדיט, עט אים געבן דארטן א עפעס א coupon פאר נאך אפאר יאר ס'איז כדאי, און פאר די life insurance, איך מיין, יעדער שוין וויסן וואס ער דארף טון, anyway, מ'לעבט לאנג, יא. שוין. די פריערדיגע משנה איז געשטאנען, מ'האט געלערנט אויף זאכן וואס זענען אסור בהנאה. וועגן עבודה זרה, directly, indirectly, עבודה זרה. יעצט גייען מיר גיין רעדן וועגן זאכן וואס זענען אסור נאר באכילה, ס'איז מותר בהנאה אבער עסן נישט. ואלו דברים של עובדי כוכבים אסורים וואס איז אסור באכילה, ואין אסורין איסור הנאה, ס'איז נישט אסור בהנאה. וואס? חלב שחלבו עובדי כוכבים, א גוי האט געמעלקט א קי, ואין ישראל רואהו, דער איד זעהט אים נישט, in other words, ווען די, היות דער איד האט עס, ווען דער איד זעהט עס נישט דארף מען מורא מען ברענגט פון א טמא'נע בהמה. דא האט עס פשוט נישט געזען, אבער עס איז פון א כשר'ע בהמה, פון א כשר'ע בהמה דארף מען נישט מורא האבן. ווייל מען דארף מורא האבן אויף אזויפיל אז מען זאל עס נישט עסן, אבער עס איז נישט אסור בהנאה. והפת, די ברויט, דאס אדער איסור פון פת איז נישט תלוי אין ראיית ישראל, עס האט נישט צו טון צו דו זעסט צו נישט. so פון דא זעהן מיר ארויס אז די חשש פון אויסמישן, די חשש איז אז ס'איז נישט ווייל איך האב מורא ער גייט אויסמישן עפעס אנדערש, ס'איז עפעס א מער א רוחניות'דיגע זאך ס'זאל זיין בישול ישראל, so די גמרא גייט זאגן אז פת עכו"ם איז אסור אלץ א הרחקה, מ'זאל נישט צוקומען צו חתונה האבן מיט די גויים. so די פתחי תשובה זאגט based אויף דעם גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך, א געשמד'טע איד מעגסטו קויפן זיין baked goods, even though זיין וויין איז considered יין נסך, ווייל איך האב מורא אז זיין מחשבה איז שלעכט, אבער די גאנצע פראבלעם ביי ברויט איז נישט אלץ שלעכטע מחשבות אלץ עבודה זרה, די פראבלעם איז מ'זאל נישט צוקומען צו קיין חתונות, אויב אזוי ביי א איד א מומר וואס איז א baker, you wouldn't have a issue, ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעם, so די פת פון א גוי איז גייט אן ביי any סארט ברויט, any ברויט פון any פון די חמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, כסמין, שיפון און שיבולת שועל, די אלע זאכן, cookies, danishes, די אלע זאכן, anything וואס איז געמאכט פון די זאכן איז דא די פראבלעם פון פת עכו"ם, והשם. פארוואס גיסן עבודה זרה וועט ער יא און באקן פאר עבודה זרה וועט ער נישט? גיסן עבודה זרה, ער קען באקן פאר עבודה זרה, okay, מען האט נישט חושש געווען ביים באקן, עבודה זרה האט מען נאר חושש געווען ביי וויין, בהמות און וויין, ברויט האט מען נישט חושש געווען. און ביי גוי פת עכו"ם? פת עכו"ם איז אלס קירבה, אלס חתנות. so אויב אז ער האט זיך געשמד'ט מיינט נאכנישט זיין טאכטער איז געשמד'ט, טאמער די טאכטער האט זיך געשמד'ט האסטו א פראבלעם מיט איר, אבער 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 אלס אלס טאכטער פון די פון די געשמד'טע איד האסטו נישט קיין פראבלעם. והשמן שלהן, די די שימוש מיט שמן פון א גוי איז אויך אסור ווייל לכאורה וועט צוקומען צו חתנות. זאגט די משנה, רבי ובית דינו התירו השמן, האבן מתיר געווען די oil פון א גוי that it's not a problem. now זיי האבן מבטל געווען די איסור פון oil פון א גוי, פון די פריערדיגע בית דין וואס האט מתקן געווען אז ס'איז אסור, די גמרא גייט שוין פרעגן וויאזוי האבן זיי געהאט א רעכט דאס צו טון, נאר רש"י מעקט אויס די שטיקל פון די משנה, און די reason איז ווייל די גמרא גייט זאגן אז די איסור שמן איז נישט רבי, נישט וואס אונז ווייסן רבי יהודה הנשיא וואס האט מסדר געווען די משנה, נאר רבי יהודה נשיאה איז א אייניקל פון רבי, אויב אזוי פארדעם נעמט רש"י ארויס די שורה. והשלקות, any זאך וואס א גוי האט געקאכט, אפילו אויב ס'איז געמאכט מיט כשר'ע כלים, און אפילו ס'איז נישט געווען גארנישט וואס איז אסור, האבן חז"ל אויך גע'אסר'ט keep away with a 200 foot pole, דריי דיך נישט לעבן די גוי, מ'דרייט זיך אין די kitchen, מ'מאכט jokes, מ'שמועסט, מ'עסט, מ'טעיסט, דריי דיך אוועק מ'זאל נישט צוקומען צו קיין חתונות. וכבושין, דאס איז זאכן וואס מ'ווייקט אין פארשידענע chemicals, שטרקן, לסייס, סוחן, יין וחומץ, וויין אדער חומץ וואס ביידע זאכן איז א פראבלעם אלס יין נסך, so דעם וועט אריינגיין פיש, vegetables, אדער פלייש פון א קאפ אדער די פיס פון א בהמה וואס מען גיסט אריין אנדערע זאכן, מען לאזט עס ליגן מאכט גאלערעטע, יא, מען לאזט עס ליגן פאר א לאנגע צייט, מען לייגט אריין חומץ אדער וויין ממילא קען עס זיין א פראבלעם. Now, ס'וועט זיין אסור אפילו מען האט נישט אריינגעלייגט קיין וויין, אפילו ס'איז נאר געווען וואסער, פארוואס? ווייל מען האט מורא, קען זיין ער האט אריינגעלייגט יין אדער חומץ ווען דו האסט נישט באמערקט, און די גמרא גייט שוין פרעגן אויב אזוי פארוואס איז עס נישט אסור בהנאה? פארוואס איז עס נאר אסור באכילה אויב דו האסט מורא פון ממש דאורייתא'ס פון יין נסך זאל עס זיין אסור אפילו בהנאה? וטורס טריפה, דאס איז א קליינע פישל וואס מען האט צושמעטערט אויף פיצי פיצי שטיקלעך, it was crushed פאר קליינע שטיקלעך, אויב אזוי you have no idea וואס איז אלץ אריינגעמישט אין די חד גדיא, וואס איז אלץ ליגט אלץ אין די פיש, קען זיין ס'איז דא טרייפענע פיש, we have a issue, וציר אין די פיש יויך שאין בה דגה כלבית שוטטת בו, רש"י איז מסביר, ס'איז געווען מען האט געהאט די שטיקלעך פיש אין א דזשאר, און מען האט אריינגעלייגט זאל ארומשווימען דארטן א טרייפענע פיש, דאס האט נאר געארבעט ביי כשר'ע פיש אינעווייניג, טאמער נישט האט די פיש די טרייפענע פיש נישט געקענט לעבן ממילא האט מען נישט געדארפט איז נישט אסור בהנאה, די כלבית איז א פיצי פיצי פיש אבער ס'איז א טמא'נע זאך, אבער ס'לעבט דארטן on top פון כשר'ע פיש, אבער טאמער ס'דא עפעס טרייפענע פיש דארטן עט דער כלבית נישט קענען survive ן דארטן. והחילוק האט מען געשמועסט א קליינע פיש א טהור'ע פיש וכורת של חילסית, כורת של חילסית איז אזא מין שארפע שארפע spicy vegetable, די משנה אסר'ט עס ווייל טאמער די גוי האט צושניטן ווייל טראכט די מעסער וואס מען נוצט צו שארף צו שניידן די זאכן האסטו געקענט עס נוצן פאר זיין pork, אויב אזוי האט ער גייט צו האבן בליעות און טרייפענע שמאלץ, ממילא stay away of it. און מלח של קונדס, דאס איז, די גמרא גייט זאגן exactly וואס דאס איז, וואס דאס איז און וואס די איסור איז מיט דעם, הרי אלו אסורין זענען טאקע אסור, אבער ואין אסורן איסור הנאה, ס'איז נישט אסור בהנאה. פרעגט די גמרא חלב פון א גוי למאי ניחוש לה, פארוואס דארף מען מורא האבן, פארוואס האט מען עס גע'אסר'ט באכילה? אי משום החלפה, איי עס זאגן עס קען זיין כ'האב מורא גייסט אויסטוישן מיט מילך פון א צווייטע פון א טרייפענע בהמה, there is no fear for that, ווייל טהור, א מילך פון א כשר'ע בהמה חיוור איז ווייס, טמא, איז דא עפעס א tinge of ירוק אביסל גרין, אויב אזוי די איד העט זעהן די מילך איז ווייס, דארפסט נישט מורא האבן האט עס exchanged. איי ואי משום עירובה, קען זיין ער האט ארויסגעמישט אביסל ער האט איינגעמישט אביסל כשר'ע און אביסל טרייפענע, ניקום שטעל עס אוועק נעם א sample מאך דערפון טשיז, דאמר מר, אונז האבן געלערנט אויבן אז חלב טהור עומד, כשר'ע מילך קען מען מאכן טשיז דערפון, חלב טמא אינו עומד, אויב אזוי פארוואס זאל מילך זיין אסור בכל אופן פון א גוי? זאגט די גמרא אי דקא בעי לגבינה טאמער ער וויל מאכן טשיז דאמאלס הכי נמי ביסט טאקע גערעכט און קען מאכן די טעסט, אבער הכא במאי עסקינן ווייסטו ווי מען רעדט דא דקא בעי ליה לחמקה, מען דארף עס האבן פאר די כותח הבבלי איינצוטונקען נישט צו מאכן טשיז, ממילא אויף אזא אופן איז עס זאגט משנה אז ס'איז אסור completely ווייל כ'האב מורא ער גייט אריינמישן אנדערע זאכן. So אויב אזוי גייט אויסקומען די אינטערסאנטע היכי תמצא, אונז האבן געלערנט, טשיז פון א גוי איז אסור בכל אופן, אבער דא זעהן מיר עפעס אנדערש, מען קען נעמען חלב פון א גוי און מאכן טשיז דערפון, גבינת ישראל, און ס'גייט ווערן מותר, ווייל טשיז פון א איד איז מותר, און די איסור פון חלב עכו"ם איז אוועקגעגאנגען איינמאל מ'האט געמאכט א טעסט, so you have a way a loophole צו נעמען גוי'אישע מילך לכאורה און מאכן דערפון כשר'ע טשיז. אבער ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אין הלכה, די תשובות באר משה פון די דרעבעצינער רב ברענגט ער based אויף א רמ"א אז די גאנצע היתר איז נאר ווען די מילך צו מאכן די טעסט was initially געמילקט צו מאכן דערפון טשיז, אבער טאמער די מילך די חלב סתם גענומען געווארן פאר מילך צו טרינקען איז שוין דא די איסור אויף דעם פון חלב עכו"ם און ממילא קען מען עס נישט כשר'ן דורך מאכן דערפון טשיז, די איסור איז א איסור עולם. ער לייגט צו, דאס וואס מ'זאגט אז פיטא איז lighter איז א גרינגערע היתר פון אנדערע טשיזן, אז ס'הייסט וואס ווייל ס'הייסט נישט קיין טשיז, אבער ביי די שאלה גייט עס זיין הארבער, ווייל דא איז די היתר דורך דעם וואס מ'לייגט אריין עפעס די גייט עס ווערן גבינת ישראל, ס'וועט ווערן מותר, אבער די מילך הייסט נישט קיין טשיז, אויב אזוי איז עס ווייטער מילך גייט עס נישט האבן די היתר פון פון די דורך דורך די העמדה, that's not gonna be a good test, די זעלבע זאך מיט sour cream, היות ס'איז אזוי ווייעך קען מען עס נישט consider ן טשיז, זיי בלייבן מילך. ס'ווערט נישט מותר דורך די העמדה. אבער מ'זאל וויסן, די OU פארלאזט זיך יא אויף דעם, טאמער האט א איד געמאכט די טשיז, even though ס'איז חלב סתם, גייען זיי שרייבן אויף דעם חלב ישראל. Again, דאס איז געווען גוי'אישע מילך, די איד האט עס געמאכט, געמאכט די טעסט, ס'איז געווארן, it passed the smell test, ס'איז געווארן טשיז, גייען זיי שרייבן אויף דעם חלב ישראל. So ווען מענטשן טראכטן, אה, איך פארלאז מיך מער אויף די OU מער ווי אויף די היימישע רבנים, ס'איז נישט א זאך פון trust. ס'איז guidelines, ביי זיי וואלט דאס געהייסן חלב ישראל, דו וואלסט קיינמאל נישט געטרינקן דעם מילך, so דארף מען וויסן, נישט אלעמאל דארף מען זיך פארלאזן ווען שטייט OU חלב ישראל, it might not be right for you. פרעגט די גמרא ונשקול ממנו מיני כלי וניקום, זאל מען נעמען פון דעם א קליינע sample, מאכט א טעסט, און אויב ס'איז גייט טאקע ווערן טשיז איז proof אז די רעסט פון די מילך איז אויכעט ריין און די רעסט זאל זיין מותר אפילו ווען ס'איז כותח. זאגט די גמרא כיוון דטהור כיוון דטהור נמי איכא נסיובי דלא קיימי, עס איז אלעמאל דא אין די מילך אין די טשיז חלקים וואס זענען נישט אינגאנצן dry, וואס האלטן זיך נישט שטארק, לאמיר זאגן מ'גייט נישט זען אין cottage cheese נאך אלץ דא שטיקלעך וואס טרוקן זענען נאס, right ס'ווערט נישט automatically immediately צו American cheese גלאטע solid שטיקלעך, אויב אזוי ליכא למייקם עלה דמילתא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם מיט א זיכערקייט, ס'איז זייער מעגליך ס'דא חלב טמא אויסגעמישט אין דעם וואס דאס גייט נישט ווערן קיין cheese ס'וועט בלייבן מילך, גייסט האבן כשר'ע מילך מיט טרייפענע מילך און ס'גאנא בי א פראבלעם. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט אויך זאגן א צווייטע תירוץ אפילו תימא דקא בעי לה לגבינה קען עס זיין אז מ'רעדט וועגן cheese ער דארף האבן די מילך פאר cheese און ער האט געוואלט מאכן דערפון cheese right away און even though חלב טמא קען מען נישט מאכן פאר קיין cheese מיט דעם אלעם גייט זיין אסור די cheese פון די חלב פון גוים ווייל איכא דקאי ביה איטפא ס'איז אלעמאל דא אביסל צווישן די לעכעלעך גייט זיין אביסל מילך וואס בלייבט דארטן און דארטן קען זיין אז מ'האט אויסגעמישט די חלב טמא. so during די מלחמה יארן איז די הייליגע בעלזער רב רבי אהרן בעלזער געווען אין די באכניע געטא. ס'איז געווען א בעלזער חסיד דער גייסט רבי שמעון קעמפלער, ער האט זיך מוסר נפש געווען ממש, מסירת נפש ממש, יעדן טאג איז ער ארויסגעלאפן פון געטא, געגאנגען צו א גוי א שכן לעבן דעם, און ער האט גענומען, ער האט געהאט א קי, איין קי, און ער האט גענומען אביסל מילך און ער האט עס געברענגט צום בעלזער רב, און אז דער בעלזער רב האט pretty much געפאסט רוב וואך, אבער עס איז געווען ממש א ענין פון פיקוח נפש, טאמער מען האט אים געכאפט וואלט מען אים גלייך געהארגעט, אחת דתו להמית, אבער ער האט זיך מוסר נפש געווען יעדן טאג. איינמאל בשעת ער האט געוואלט ארויסקריכן, האט ער באמערקט ווי די דייטשן דרייען זיך, האט ער נישט געקענט ארויסגיין, ער האט געווארט by the time ער איז אנגעקומען, האט מען שוין געהאלטן נאכן מעלקן די קי, האט ער נישט געוואוסט וואס צו טון, מצד אחד דער רב האט כמעט גארנישט געגעסן, ס'איז ממש א בחינה פון פיקוח נפש, מצד שני ס'איז חלב עכו"ם, וואס זאל מען טון, האט ער געמאכט א חשבון, ס'איז פיקוח נפש, מ'האט נישט קיין ברירה, ס'איז נאר דא איין קי, מ'ווייסט וועלכע קי ס'איז, וואס איז א חילוק די נעכטנדיגע קי צו די היינטיגע קי, מ'ווייסט פון ווי די מילך קומט, מ'גייט זיך, מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם. האט עס געברענגט צום בעלז רב און ער האט נישט געוואלט טרינקען. ער האט נישט געטרינקען. ער האט געהייסן מ'זאל אים צוריק רופן דעם בחור, האט ארויסגעשיקט יעדע איינער, ער פרעגט אים שטילערהייט, דו האסט געזען ווי מ'מעלקט עס? האט ער געזאגט ליגן, יא, sure, זיכער יא. איבערגעפרעגט numerous times, again, פיקוח נפש, יא, האט ער געטראפן א היתר. ער האט געזען אבער דער רב לאזט נישט נאך, האט ער זיך מודה געווען, ער האט געזאגט okay okay, כ'גיי דיך נישט אנשרייען, אבער פון יעצט און ווייטער זאלסטו עס נישט טון. בדרך אגב, מ'רעדט פון רבי שמעון קעמפלער, רבי שלום דוד געלער האט ארויסגעגעבן א ספר לעצטנס מקדישין וממליכין, ער ברענגט די מעשות פון די מלחמה, ברענגט ער אז רבי יענקל קעמפלער האט דערציילט אז סוף פון די מלחמה איז רבי שלמה גאלדבערג געווארן זייער קראנק, מחלת טיפוס, ער האט געכאפט טיפוס, האט געהאנגען א האר ער זאל נישט נפטר ווערן, so רבי שמעון איז געגאנגען צו די army, צו די American soldiers, ער האט געהערט אז זיי האבן פעניסילין, און ער איז געגאנגען פון איינער צום צווייטן ביז ער איז אנגעקומען ממש צו די גענעראלן, ער איז אנגעקומען, ער האט באקומען פעניסילין, ער איז אנגעקומען ממש ממש כמעט ביי יציאת נשמה, און ער האט מחיה מתים געווען און האט אויפגעשטעלט א ריזיגע משפחה פון יארן, ס'זאל זיין לזכותו, מענטשן טוען אמאל א קליינע שריט און קען מרוויח זיין אויף דעם לדורי דורות. next אין די משנה איז געשטאנען והפת, די ברויט פון גוים, אמר רב כהנא אמר רבי יוחנן, פת וואס איז געבאקן געווארן פון גוים, לא הותרה בבית דין, מען האט עס נישט מתיר געווען, נישט אזוי ווי די גזירה פון אויל וואס בית דין האט, א שפעטערדיגע בית דין האט עס מתיר געווען בפירוש אזוי ווי מען האט פריער געלערנט, די ברויט איז געבליבן אסור, מען האט קיינמאל נישט מתיר געווען בפירוש. אבער די פאקט אז דו זאגסט מען האט עס נישט מתיר געווען, מכלל דאיכא מאן דשרי, דו האסט, אונז האבן עס נישט מתיר, but somebody האט עס, דאס דארף מאכן אזא statement, איינער האט עס מתיר געווען, ווער איז דאס? זאגט מען אין דכי אסר רב דימא אמר פעם אחת יצא רבי לשדה, אמאל איז רבי ארויסגעגאנגען אין פעלד, והביא עובד כוכבים לפניו פת פורני, א גוי האט אים געברענגט א ריזיגע eighteen foot חלה, וואס איז דער גרויסע חלה? עס איז געבאקן געווארן אזא סארט אויוון וואס האט א side entrance, דער קליינער privately owned אויווענעס האבן געהאט די entrance אריינצולייגן די זאכן פון אויבן, מען האט געקענט אריינלייגן צוויי טעפ, דאס האט געהאט א side entrance, געווען א גרויסע בארכע, מאפי' סאה איז געווען אזוי גרויס פון א סאה, א סאה איז אזוי גרויס, ס'דארף האבן 144 אייער, א real large amount. אמר רבי, האט רבי געזאגט, כמה נאה פת זו, קוק ווי שיין די חלה איז, מה ראו חכמים לאוסרה, פארוואס האבן חז"ל עס גע'אסר'ט? פרעגט די גמרא מאי ראו חכמים פארוואס האט מען עס גע'אסר'ט, אונז ווייסן מיר די reason, משום חתנות מען זאל נישט ווערן היימיש מען זאל נישט חתונה האבן, אלא מה ראו חכמים לאוסרה בשדה פארוואס האבן חז"ל עס גע'אסר'ט אפילו אין די פעלד, אין שטאט פארשטיי איך מען דרייט זיך צוזאמען און פארברענגט צוזאמען קען מען צוקומען צו חתנות, מען ארבעט מיט די בלויע overalls, מען ארבעט מען שוויצט אוועק, מען ארבעט שווער, וואס איז שייך אין פעלד אז מען זאל צוקומען צו חתנות, so קסבירין העם, די פאלק וואס האט מיטגעהאלטן די מעשה האבן געטראכט, התיר רבי פת, אז רבי האט מתיר געווען פת עכו"ם, און based אויף דעם האבן זיי געפירט א היתר, זיי האבן מיקל געווען. זיי האבן געטראכט אז לגבי די פעלדער האט רבי מיקל געווען, רבי said it's okay. But really זאלסטו וויסן זאגט די גמרא ולא איז נישט ריכטיג. רבי האט זיך געוואונדערט פארוואס האט מען גע'אסר'ט פת עכו"ם אפילו אין די פעלד, אבער לא התיר את הפת, ער האט נישט מתיר געווען. דאס האט רבי יוחנן געזאגט, די פת האט מען קיינמאל נישט מתיר געווען, מען מיינט די עולם רעדט זיך איין אז רבי האט עס מתיר געווען, ס'איז נישט ריכטיג ס'איז א טעות, מען האט עס קיינמאל נישט מתיר געווען. א slightly different version, רבי יוסף ואיתימא רב שמואל בר יהודה אומר לא לא כך היה המעשה, אלא אמרו פעם אחת הלך רבי למקום אחד, רבי איז אמאל געגאנגען צו א פלאץ וראה און ער האט געזען פת דחוק לתלמידים, ס'איז נישט געווען גענוג קיין בילקעס פארן עולם, אמר רבי האט רבי געזאגט אין כאן פלטר נישטא דא קיין bakery וואס קען צושטעלן נאך בילקעס, כסבורין העם לומר די עולם האט געטראכט אז פלטר עובד כוכבים עס איז גרייט צו נעמען אפילו פון א גוי'אישע bakery, אבער והוא לא אמר אלא פלטר ישראל, ער האט געזאגט פון א כשר'ע bakery, די עולם האט געמיינט ער מיינט א גוי'אישע bakery, האבן זיי אנגענומען פון אים אז רבי האט מיקל געווען פון פת עכו"ם אז ס'איז אויך מותר. אמר רב חלבו, אפילו למאן דאמר, אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז רבי האט מתיר געווען פלטר עובד כוכבים פון א גוי'אישע commercial bakery, איז לא אמרן אלא דליכא פלטר ישראל, די ווארט פלטר מיינט commercial, און דווקא פון א אידישע bakery, טאמער ס'איז נישט דא קען מען אפשר מיקל זיין, אבל מקום דאיכא פלטר ישראל, דו האסט א choice צו גיין צו א כשר'ע bakery צו א גוי'אישע bakery, לא האט קיינער נישט מתיר געווען. רבי יוחנן אמר אפילו למאן דאמר אז רבי האט געמיינט מתיר צו זיין פלטר עובד כוכבים פון א גוי'אישע bakery, הני מילי דווקא בשדה, ביי א road stop, נישט אין נישט אין שטאט, דארט האט מען נישט מורא וועגן חתנות, אבל בעיר ווען ס'איז ממש אין שטאט, לא האט מען נישט מתיר געווען פארוואס משום חתנות מ'זאל נישט צוקומען צו ווערן צו היימיש מיט די גוים. דערציילט די גמרא, אייבו הוה מנחת ואכיל פתא בי מצרי, אייבעס was walking and chewing ער האט געגעסן דארטן א ברויט אינדרויסן פון שטאט ביי די פעלדער ביי די borders, אמר להו רבא האט רבא געזאגט צו די חברה די תלמידים, ואיתימא רב נחמן בר יצחק האט געזאגט צו די תלמידים, לא תשתאי בהדיה דאייבו, גייטס נישט שמועסן מיט אים, דקא אכיל לחמא דרמאי, ער עסט א גוי'אישע ברויט, ממילא stay away, ער האט אביסל די שיטות זענען אביסל פארדרייט, גיי נישט צו צו אים. תוספות ברענגט אבער אז די יש על מי לסמוך לאכול צו עסן פת פלטר פון א גוי, אבער די ערוך השולחן שרייבט שוין אז במדינות במדינותינו, דאס הייסט אין די ליטע, האט שוין יעדע איינער זיך געפירט מחמיר צו זיין צו דעם, און ממילא וכן ראוי לנהוג, און וכן נהגו כל יראיהם וישלימים אז מען האט נישט מיקל געווען מיט פת עכו"ם. אבער עס איז אינטערעסאנט, דער מגן אברהם אין הלכות יום כיפור ברענגט, אפילו דער וואס נישט careful א גאנץ יאר צו עסן פת ישראל, על כל פנים עשרת ימי תשובה זאל יא מיקל זאל יא מחמיר זיין, זאל יא עסן, רב שיע האט מחדש געווען אפילו דער וואס מאכט קידוש אויף יום כיפור זאל זיכער, דער וואס האט א היתר, זאל זיכער נאר עסן פון די כשר'ע, זיכער אויף יום כיפור, on that note לאמיר דאנקען צוזאמען ראביי מינצלעס פאר צוטיילן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער. עסן פון בייגל.